Mais dans les chansons, c'est Baie Sainte-Marie, moi, qui évoque toutes sortes de souvenirs. Mon épouse, moi, vient de ce coin-là. Elle est allée à l'école à l'Université Sainte-Anne, sur la baie Sainte-Marie. Et puis, on ne peut pas ne pas écouter cette chanson-là sans vraiment tout être capable de même respirer la mer, entendre les oiseaux. Vraiment, c'est quelque chose qui vient te chercher émotivement, cette chanson. Bien, il y a le vieux Médéric, que j'ai bien aimé, parce que ça a un rythme endiablé, hein, je veux dire. Puis, j'ai travaillé moi-même sur cette pièce-là, à intégrer des photos. Alors, à cause de ça, il y a un petit cachet émotif personnel, là. Mais moi, c'est que, tu sais, des fois, quand tu mets un long jeu, puis là, ben, celle-là, je l'aime pas, puis moi, je fais jamais ça. Quand je mets un long jeu canot, je l'écoute d'un bout à l'autre parce qu'il n'y en a pas de faiblesse. C'est des musiciens accomplis quand ils ont commencé. C'est ça l'affaire, c'est qu'ils éliminaient eux-mêmes leurs faiblesses. Ça n'avait pas besoin d'être déterminé par d'autres, ça. Puis ça, ben, ça explique pourquoi tout est agréable à écouter avec Cano, tu sais. Même Frère Jacques, tu sais, c'est supposément une petite toune banale, mais pas avec les autres. Une fois qu'ils ont fini avec, là, c'est génial, tu sais. La plupart des chansons, par exemple, sur le premier disque, et c'est le seul vraiment où j'étais présent, provenaient sauf Baie Sainte-Marie, Pluie estivale. Plusieurs de ces chansons provenaient des musicals de Médéric Boileau ou de La Vallée-Ville. D'ailleurs, je trouve toujours qu'il y a des super chansons dans La Vallée-Ville qui n'ont jamais été en disqué, puis je trouve ça tellement désolant, mais enfin. Mais je me souviens d'une chanson en particulier où j'aime croire que j'ai eu un petit apport. Je rentre à la Slag à un certain moment donné. Les gens de Cano sont sur scène. C'est vide, sont en train de répéter, de composer et tout. Et André est dans un coin, il est en train de jouer quelque chose, puis il fait juste murmurer, il n'y a pas trop de paroles encore dessus, il est en train d'inventer les paroles. C'est En plein hiver. En plein hiver reflète un moment particulier dans la vie d'André. Ceux qui étaient ses proches savaient qu'il vivait, j'oserais pas dire un chagrin d'amour, mais enfin, presque. Enfin, une aventure qui n'a pas fonctionné, tu sais. Et écrivait cette chanson-là avec ce feeling-là en dedans de lui, hein. Et moi, je savais ça, et j'écoutais ça, puis je trouvais que cette chanson-là était un hit. Un hit FM, bien sûr. À l'époque, il y avait une différence entre un hit AM et un hit FM. La musique de Cano, c'était fait pour le FM, bien sûr. C'était comme Genesis, c'était comme Supertramp, c'était ces groupes-là, tu vois. Et donc, j'écoute ça, puis je dis à André, mais là, allez-vous mettre ça sur le prochain disque? Parce que là, il préparait, justement, il répétait pour aller en disquer. On avait déjà signé le contrat de disque et tout. Alors, André, non, je pense qu'on va garder ça pour le prochain disque. Ah ouais, moi je trouve que vous devriez mettre ça, c'est un hit ça, André, tu sais, vous devriez mettre ça sur le premier disque, tu sais. Ça reste là. Plus tard, je reviens, quelques jours plus tard, là, ils sont en train de répéter cette chanson. Là, ils ont des paroles. Là, c'est à qui, tu sais, met un certain riff de guitare là-dessus, un peu de violon. Et là, j'écoute ça, puis je trouve ça, mais là, merveilleux, tu sais. Je trouve toujours, d'ailleurs, que c'est une des belles chansons de... Bon, enfin, ils sont toutes belles, mais c'est une des belles chansons du premier disque. Et là, je reviens à la charge. Non, il faut que vous mettez ça sur le premier disque et tout. Et quand ils sont arrivés à Montréal pour en disquer avec Luc Cousineau, qui était le producteur du réalisateur du premier disque, lui écoute cette chanson, puis c'est sur le disque. Et j'étais content de ça. Pour moi, il y en a une parce que André me mentionne dans la chanson, c'est Dimanche après-midi. Quand il dit
il fait beau soleil que Michel m'a dit, c'est moi, Michel. Quoique mon nom c'est Michael, c'est une chanson française donc il m'appelait Michel. Pour moi, je vais toujours retenir cette chanson-là comme un petit crochet personnel d'André à moi. Je la tiens bien au cœur à cause de ça. Puis je me rappelle aussi la première fois qu'il me l'a joué, puis qu'il me dit « Ça, Michel, c'est toi. » Donc je la retiens avec grand cœur.